Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta notun update loi kena ahi ase. Farmer laga status check kora time te reason of ineligibility if any koi kena notun update eneka dikhibo pari ase. Yate eku takhan reason tu dia nai. Hoile bi etu laga interface he dikhai di kena olop din hoise. Etu tu moikhan poisa pabole laga tu 5th October ase. Etia one day gap ase. Hoile bi tate ki laga reason ase, olop din rukhibo olai ase. Kile koile technical problem te bi hoi thake. Etu karne olop din rukhibo. Bishi jun laga hoi kena ase. Aro yate latest installment details te label koi kena ase. Yate bi FTO payment status eku dia nai. Bank name khan bi dia nai. Aro payment mode bi Aadhaar di thakishe, eku dia nai. Ena kurina label koi kena enekai latest installment te bi eku likha nai, plain te ase. Etu karne etu laga bema tu ki ase, eke logot rukhibo koina etu bi koi dia ase. Etia start kuribo, PM Kisan likhi kena search kuribo. Search kurina tate PM Kisan Samman Nidhi koina niche te dikhibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te official website eneka dikhai dibo. Yate pop up ekta ase, etu ke close ke click kuribo. Eneka pop up interface ke click kura piche te niche te Farmers Corner te Know Your Status thakibo, etu ke click kuribo. Know Your Status ke click kura piche te eneka notun page khulibo. Yate apuni laga registration number fill kuribo aro next te captcha code fill kuribo aro Get OTP ke click kuribo. Get OTP ke click kura piche te eneka interface aro dikhai dibo. Yate apuni laga phone te already ahi kena thakibo OTP. Yate OTP fill kurina aro Get Data ke click kuribo. Get Data ke click kura piche te aro next page eneka khulibo, personal information koi kena aro niche te scroll down kurise koile aro eneka dikhai di ase. Etu tu notun update aro notun interface ama khan dikhibo pari ase koina etu bi koi di ase. Niche te eneka saise koile eligibility status ase, etu te bi etia tak land seeding tu le cross hi thaki ase poila para, etia bi enekai ase. Hoile bi eKYC thik ase aro Aadhaar bank account seeding bi thik ase. Etu la niche te aro saise koile ama khan ke notun aro eneka dikhibo pari ase. Age te ami dikha nishina eligibility status yate reason of ineligibility if any koi kena ase. Yate ekdam plain ase, eku nai, accept laga bi nai aro reject laga bi nai koina eneka plain show kurina eneka olop din hoise. Mane etu tu ki laga problem ase, reject kuri dise, accept kurise bi nai, eneka plain show kurina ase, reason of ineligibility if any koi kena. Etu para ajikali major te rukhibole olai jai ase. Tate ki update ase etu tu apni khan ke koi dibo. Yate laga update tu hoile alag ekta interface dikhai kena ase. Aro apni khan status check kurile kunba tu jani thakibo aro dikhi thakibo. Hoile bi etia tak etu yate eku reason tu nidi kena reason of ineligibility if any koi kena he eneka interface dikhai kena ase. Etu karne moikhan ajikali major te rukhi sabo aro ki update dibo koina. Aro etu laga niche te ena di kena ase, latest installment detail. Yate 15, 16 nohoile 17, 18 koina di thakishe. Hoile bi yate bi plain ase, installment eku nai. To label likhi na ase, to reason te bi eku nai, FTO likhi na ase, payment status sob plain ase. Etu karne yate ki update dibo, kali tak rukhibo. Bishi jun beneficiary khan mon dukh para bi ase. Aro etu ki hisab te notun update tu eneka di ase, reject laga bi nai aro accept laga bi nai, eneka plain dikhai ase koina. Hoile bi beneficiary khan bishi mon dukh kuribole bi nohoi, kile koile toh yate reject bi nai aro yate accept nokura laga bi eku nai. Etu karne moikhan toh etia toh aji aro kali major te ki update dibo olop din rukhibo koina etu bi koi di ase. Aro ekta kotha ase ki, apuni khan PFMS check kuribo koile toh Google jai kena PFMS respond koi kena type kuribo, ena kurina search kuribo. Search kura piche te niche te last PFMS respond koi kena thakibo, moi arrow dia etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile aro ekta apuni khan ke dikhai dibo. Opor te highlight kura tate star mark nishina ase, asterisk kobo. Etu mark etu sob star kiman ase tate etu katibo. Etu kati di kena apuni laga farmer registration number tu fill kuribi. NL para start kuri kena etu fill kuribi. Star kiman ase etu hi apuni delete kuribi. Alag delete nakuribi. Ena kuri kena tate fill kuribi. Ena fill kurina search kura piche te enika apuni khan ke interface dikhai dibo. Yate tu hoile last PFMS respond kurina ase. Number 1 te transfer to PFMS aro second te record ready to send PFMS date koi kena ase. Aro send to PFMS date ase. Aro next te PFMS respond ase. Aro next te PFMS respond date ase. Aro last te payment mode tu Aadhaar te ase. Enika apni khan ke etu step by step dikhai di ase. Tate PFMS respond tu accept kurina ase, ACCB koina apni khan screen te bhal para sai lobi. Aro next te PFMS respond date bi dikhi ase. Aro payment mode tu hoile Aadhaar hobo. Status check kura time te payment mode tu hoile Aadhaar pabo lage de. Account paise koile napabo. PFMS farmer laga check kura time te payment mode tu Aadhaar pabo lage koi kena apni khan ke etu bi koi dia ase. Etu karne apni khan etu PFMS bi check kuri lobi koi kena apni khan ke etu bi koi dia ase. Aro yate reason of ineligibility if any koi kena ase. Tate tu hoile reason of stop payment if any ekta ase option, aro date of stop payment revocation koi kena, aro niche te reason of ineligibility koi kena ase. Yate option di kena thaka jaga te etia tak toh remark eku dia nai. Hoile bi etu toh apni khan ke notun update enika ase koi kena apni khan ke dikhai dia ase. Hoile bi yate etia tak reason toh nidi kena plain te hi enika show kurina ase. Hoile bi kiba ekta diktar ase koile toh tate reason of stop payment etu yate likhi na thakibo. Aro next te etu date of stop payment toh ketia revocation hoise etu laga bi yate dibo, aro niche te reason of ineligibility etu bi tate dikhai dibo. Toh aji toh enika show kurina ase, aro aji toh enika notun update di kena ase farmer beneficiary khan ke koi kena etu dikhai di ase. Hoile bi next te toh ki option dibole ase etu toh moi next te loi ani dibo koi kena apni khan ke etu bi koi di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise, aro thank you so much for watching. For more updates, sai thakibi Tanaka Tech.